Good morning guys. Hai. Guys, ang phungatta somoyo gas dana hin phaimani khasi velai tor tong. Atta somoyo gas dana hin phaimani gas agency no stongei phungattan siming ta 12ta jora orono kho gas agency go guys thona bo musungo sulu sinerwa Tongkakan bus kang tongo 50ta moton gari ungkolong khana prai 100 kasakasi gangha aboni kani kesaro gai tabu khub kai selewi tongo thona mujung tongo yang kailai bari bo thanani bihini tongo gas danai phemani gari tlangi thanai tongo ta gai ma thaya tabu khub selai tongo thana boya thaya buya tak thana ni hingkai bo mo tabo dayawi thana hingkai bo tai thang sogliya nogo mane kok borok kok bo ayang buyang no hoto mo hingkai khop kai selai dongo hingkai nong nang kisa pulukan gas agency mo jaga hingkai hawai bari hingkai gari busak lok no nong kisa pulukana hingkai yang bus kang wasna hingkai khub kai selewi tongkha tam khaina kha kono upai kre kha mota ma tongsina sapong or na sugoi Tona mujung khamai bo khuikya phungatta somoi thaimani dai ekta bai tong kai amorok to kaham no tongmaina kailai bari ni season kailai bari rok thangbai di kai misil meeting bo soli tongo bising boot bo gana misil meeting nongkhonai je nongkhoi tongbai kha kai ang khaito kon jaga nongkhonbai ya gari tongman bagai Bele-bele kena hambayan view share rong an guys ani YouTube channel nai dong na bele kena hambai